kecheng pensi ilitum labangso ningkan kimi thekdun long pamelo, akeduk akesung, akaphere meme an pen ta itum jok long pamelo, kroilo. Si neli Arnam alam than damde aphrang isi hini youth department atum aphan neli isi hini alam paklang ponlang, labangso isi hini Arnam alam than nangpo. Lasi kechunri tekang ilitum ningkan esek ameipi ilitum tarik 12 pen tarik 15 Arkoi achiklo Antioch amondoli along doponpo. Halabangso ahut apharman abangphu nanglitum amondoli pen sitame akekomnei bang phli an nangchetoidunji aphansi chorolo, choningri ponlo. Lapen pi apot ma pulote penang abangke youth department atum kachelar do-oji. Netum kadokave secretaries lapen president atum an sitame kijutlo. Lapen executive members atum ta kijut atumsi ke-ong. Laso apotsi akimi puthot kebak ponji lapen ningkan 2023 pen keja ponji ata akimi do-oji. Laso kangvai along ke arleng do-o nangji apotsi nanglitum mada choningri tekanglo, halabangso amei along nangkachetongdunji aphan lalo. Lapen hini abangke NKB AYD worship ministry do itum. Non amat worship ministry along audition kemtang dolo, seta bangphu kepleng play dolang. Dak theklonglo, tumi pen nane pulo, Langkhang amondoli along kethek kere atum dopik. Lun anat punon, kerot kethip ketheng anat punon, kecharli anat akethek dopik. Lasi audition nang-endun nangji labangke, audition ke-en komat masi ke-un masi praise and worship lake ilitum NKB arlo ponjok kali, nonke CBCNEI, lapen ahut abangke APBF along sitame, Asian Baptist Pacific along sitame, ahut pen ahut ke program nangpiponde tiki. Laso pen apotsi NKBA pen akaprek akangdang an sitame kelundun, Arnam aphan kangduk kardomji aphan karcho rapetji lapuson avarsai ta kipipon do. Lapen Central Choir sitame akenangsot, lasi Central Choir along sitame nangtum mondoli pen lun kelun aning kehang, choir along kelundunji aning hang pulotangte audition nangke-endunji aphan si nangtum aphan pha ponlo. Central Choir sita non abangke recognize lo abangke CBCNEI pen. Lata lason daksi ilitum Baptist atum kachingrum thepi. APBF pen ke Baptist World Alliance an lo kethe. Laso apotsi phongni lo a-opportunity nangpipon NKBA aphan. Ephong ke neli si dunpo pulo sitame, ogreng nu den masi dunlongle Chicago along kedo ahut. Lapen ephong abangke NKBA pen ke Mohon Teron si dunpo pulo. Aphrang ilitum area secretary sitame, alang sa asap o passport longlo sa visa ke-apply abang der chat bat longdundedetpo. Hala abangke pi apot ma pulote, lun abangke kecharli apor do-ovedetji. Lasi audition nangkedun nangkokji pu abangke staff notation seta training piponji. Lapente tonic solfa sitame lun abang nanglopo, kopi apart si kelun ma apart chelangpo. Mo batai si bak chingrumpo, batai ni bak lunpo, anke lun rap hije aphan lapuson lun kecharli pute apor enpikpik. Laso apotsi nanglitum ta matha bonta dak pen Central Choir along lapen Worship Ministry, NKBA YD Worship Ministry along ta nanglitum bangphu langdunji pulotangte audition nangpidun tha lalo. Non amat dak pen Langkhang pen ilitum korte lo, Komol aphan ingvai ponlo, alanglitum si la non hoba ahut pen ke, penang hoba pen abangke worship ministry along instrument kum kardeng ye na abangke alangphan la select ponlo. Lason adasi vocalist ta nang nanglang non. Penang atum abangke sakuri longlo, penang atum abangke pinan dolo masi aphrang atum abangke retire ke-enlo. Alangtum application nangchipilo, itum ke un-e chot punon abangke lasi akimi bipon thunoi lapusi audition entanglo lapen kepleng play dolang. Laso apotsi nanglitum along pen ta komatne ning hang pulote men nangchethapdun tame lahenlo. Lasi non abangke itum apor do-olo di, 11, neli ghuri ke 11:17 lo. Lasi 12 an ke kijutlo di. Baji 12 an ke itum amei kijutpo. Itum program ma ko-an ma jong pastor. Di, lasi tuvene pulo arji dingpik ini lam thanlote. Athema vang long-o-elo. Youth secretary kijutlo neke penang ke 10 years kechoklo. Laso 10 years mo next pen kevang atum abangke youth secretary kalidet tahai po. Ene kopine sim member jongjung, lason pen nangchetongdunji seta youth secretary amen pen karjap longji ke non anvetpo. Lasi neli NKBA pen akaprek along kedam aphan chepathiklo, nangkehang arji ding-olo neliphan, Laos along isi nanghanglo, lapen Thailand along along nanghanglo, lapen Nepal along along nanghanglo. Lasi ningkan pho kechok si neli chepaklanglo, ningkan pho pen aphi lote one term ningkan pho lo, term ni pen abang ke ne klem un-edet pusi chepaklanglo. Seme NKB atum neliphan thekthedet seme pacharli ponsi nang, lapen apotsi term ni neliphan nangpidetlo. Amatsi ningkan kep Youth Secretary angbong pen kethek thenei abang lo, lapen Youth Secretary angbong pen kepachun thek thenei abang tahai pu neli. Seme akiro kipi kelang lo, nanglitum mondoli atum nanghonpik, lapen youth atum kacherap chetut hepik pen apotsi neli chininedet, thekthedet aphan abang sitame, ningkan kep an kepacharli ponlong kipi apot ta kiro piparpiklo. Lapen lapuson kejutsi apor ahut, Langkhang amondoli along Arnam alam pen ning kacheparong rapetji, Arnam alam pen ning kachepathe rapetji aphan lapuson apor kipi pen kepha pon apot ta kiro piparpiklo. Jasemet neliphan dim kecha Rongpihem, sir Vice President atum hem mesen a-hospitality kipi, kiru kethai, kecho kejun, kedo adim, mesen kipi kachingki chethan mepik, neli thang kalidet abang abang seme alangtum lapuson Arnam amen pen neliphan aman kipi pen lapuson kiru kethai kipi apot neli thangta tekang mo ave, thangta pi mo ave sitame Arnam along ikune pin ahirjume do pusi Arnam si pahirjume pusi kroilo. Lapen ladak Langkhang amondoli keja atum an members pi atum an seme nanglitum lapuson mesen neliphan aman kipi, gift nangpi, mo pen gift kipi dopik neliphan youth department nang pen nangpi, to wi ta neliphan muffler Karbi apoho pen neliphan nangkedeng lapuson a-ot ave abang aphan seme Arnam amen pen lapuson akipi, lake nanglitum Arnam aphan phere lapen Arnam aphan chinghon pu angthek lo, neli lake long ke Arnam amen pensi kelong. Lasi la kadokave nanglitum kipi kepajir along seme Arnam le han pharo lapen han suri abangphutin lapen anuttin ahemtun along ta papahirjume lonang. Lasi Arnam alam chethan namde aphrang Arnam chordom sinang. Arnam kethe jiwa nangphan ardom lo pu nangtheparpik lapen manghumeme Arnam. Keprek prepin Arnam, kedover Arnam, lapen kaike netum aphan kanghon kipiver Arnam. Nangnong pechenang lapen nangrat pechan nang Hemphu. Itum hiji meme papi atum aphan seme Hemphu lapusonsi kedamtang ningkan 2022 aningkan arjon angbong netum akeso kune keduk kesung angbong anta netum aphan ingjinsosi mesen a-ok pran pi pen pini ningkan 2023 kechengsi arni netum aphan kepathekdun long pon nangphan ro-arpiklo. Arnam nangnong pethenang, lapuson netum nangphan ropik nangji pulo tangte ro thekthedet. Hemphu non malomso neli karjap ke ladak nangliphan kekroi atum, kethe keding atum along nanglam ethenat kethanji aphansi nephan apor pilo. Hemphu ne jakong ave lapen horang ave. Nang karjong anjir hiru than itum along non apor. Itum kachethan lapen kachimumji along nangpalamsodun tha lapen apor itum lapusonsi nanglam pen itum kengkam kachejor ithekji, lapen itum kachepame ithekji, kachelar ithekji, lapuson ahirjume pitha. Chethan namde aphrangsi ahirjume kelong rapetji aphan Hemphu Jisu pen nangsi nangphan ardomlo. Amen. Arnam kemesen, kaiketa. Yes, God is good, di. Arnam mepik, pi apot ma pute chuning ningkan arjon. Itum labangso aphrang ningkan hini ke coronavirus. Coronavirus pen apot chedam longle, chevang longle, lapen sai angdeng anta kepachun longle, itum sai ahem achoklem atum seme kopiloma, sai ahem chedam longle pensi keklem nang. Seme Arnam itum aphan kanghon thepik, lapen Arnam ke kaita mesen pu, labangso a-ur dopik angbong pen seme itum aphan pejok thu pen lapuson kepachingrum lo. Non itum lake kopi apot Arnam mesen. Arnam jongsi memedet, Arnam jongsi itum aphan inghonnedet pulo tangte, itum coronavirus kelong ahutsi itum thikoi meme. Sa ke-ongdung apor itum langdam lote Arnam pi apotsi mesen le, coronavirus sudah lo neli abang ke ahirjume kethenei. Coronavirus asosi, hala suhut siksak piklo, seme coronavirus kelongsi neliphan Arnam kipi dana supi amahang nangthek pilo. Hala suhut hospital kedamji aphan seme sungpi. Coronavirus test nangji, kedodun atum ta, kadokave atum ta, anke non a-date abang ke 3 days velo. Lasi positive jongsi longlo pote chelangdun ta chelangdun longlelo. Lapuson Arnam kachordom. Seta Arnam mesen pen apot itum aphan, Arnam mesen pen itum aphan arloso sosep netum aphan pilo. Non ningkan hini ra chiklo jon phli plenglo. Lasi Arnam mepik pu abang ke, coronavirus abang ke monit atum lapusonsi kematha, mission akam keklem abang ke chimo vedetpo. Pu pen apot sang, ham, kecho nangji ason an chenam joklo. Konane pen nangthonkok, konane pen nangthonkok amatsi abosta bosta lapu nelitum mission staff atum. Pi apot ma pute Arnam mepik, lapu-an nangkeduk kesung amo seme Arnam ok anat seta kerengji aphan si nangpi. Lapen karjong anat ta laso abang kedam athai avedet apotsi Arnam kardom apor chelongpik, Bible kangchap apor chelongpik, mepik pu abangke. Halaso pen isi ning nangkepathe ke kopiloma, Arnam pen cherap het pulo tangte, lapen Arnam pen cherap het pen kedo abang pulo tangte kaita ning arong, lapen ning kangsam long, lapen kamatha kimi theklong pu. Coronavirus isi Arnam pen nelitum aphan kepachini ke nanglo. Labangso pirthe lake nangtum aphan ladak ke sining asamchom lake kepachini abang si nangtum aphan nangkebi. La kesungpik kedukpik ahut ke-ongdung atum ke medical a-doctor atum aphan si aning thelo. Ke-ongdung atum ke dawai daru aphan si aning thelo. Seme itum theklong coronavirus longlo pute, Guwahati le kelelo pute, ke-ongdung atum nangchevoive si ke-ong. Ke-ongdung officers kethek kethek thilo aso. Seme Arnam halaso ning nangkepathe abangke Isaiah aningpi 55 arnengso 6 along. Labangso alam neli porhi dam lang ho. Coronavirus kelong ahut isi nelitum aphan Arnam kopiloma an kium ahut itum labangso alam ning nangkepaplidun lapen ning nangkepathedun. Labangso alam pen apot neli non ta chethan ingtung lapen kaita porhiver lapen kaita atum langdamver alamthe lo. Sitame halaso ahut labangso alam pen apot Arnam ning nangpathedunlo. Lasi dak lapuson si pune NIV version areng kelok alam pensi langdamdetpo. Isaiah aningpi 55 arnengso 6 lapen 7 along. Lapen pu aber an lang nangte do-oji sitame jasemet neli kelang damji ke. Isaiah aningpi 55 arnengso 6 pen 7 along. Seek the Lord while he may be found. Call on him while he is near. Let the wicked forsake their ways, and the unrighteous their thoughts. Let them turn to the Lord, and he will have mercy on them, and to our God, for they will freely pardon. Seta kipu abangke kopima, ahut mesen ahut le Arnam aphan di rinot. Lapen kahingno atum an aphan, kahingno atovar kangjirthe akamatha pen pache-ura, Arnam along papangno thura Arnam le alangtum aphan padia thulonang. Halaso ahut. Lasi halaso ahut Arnam pen kadia kelong. Hiji meme atum an seme Arnam akangjinso, lapu-an kesung, lapu-an akeboi seme Arnam itum aphan ahirjume kipi lapen akerap kipi chetheklong. Lasi ilitum matha dam nangji lapen lang dam nangji. Jasemet ke-ongdung apor ke itum kopiloma Arnam aphan tengne det titik. Arnam aphan kopiloma itum panung kuk titik. Akeduk kesung pen parlo pudamte, pen akejoi kehutlo pudamte itum kopiloma Arnam aphan keru karcho aphan tengne det titik. Lasi pini, lasi itum aphan a-theme do pen itum aphan kachethan lapen kelang dam ke, mo pen itum aphan Arnam alam kaporhipi abangpi, alangli porhi tanglo, 2 Korinth aningpi 5 arnengso 17 along. Mane abang jongsi Khristo pen chelang pen tangte alangli kapinchong kimi palang tanglo. If any man is in Christ, he is a new creation. The old has gone and the new has come. Lasi Khristo pen kachelangpet abang lo pulote, aban an nam tanglo, langnon akimi plang tanglo pini. Lasi tovi pen itum kachethan abangke tovi pen itum kamatha kachepathik tovi pen itum. Ilitum kolo abangsi chongvaiji ma. Isaiah le kipu ason ada Israel aso atum aphan. Nangtum Amor arnam aphan, ba Egypt kedo arnam aphansi nangtum ardomji ma, sa kereng-et arnam aphansi nangtum ardompo, alang arjulo. Nanglitum le ardomde seta, ne lapen ne hem asangho atum ke kereng-et arnam, Jehovah aphansi ingduk ardompo. As for me and my family, we will serve the Lord. Hala. Ne lapen ne hem asangho atum ke ne arnam aphansi ruthai pipo lapen kereng-et arnam aphansi ingduk ardompo. Lasi, tovi ta chethanlo itum non apirthe along ke dhorom kechang kejar. Pluralism in religion, di. Lake kopiloma, monit atum arnivangsi arnam. Monit atum angbongsi arnam kachekrong atum ta do, non itum langdamlo pulote. Arnam lo, kadokave lapsi chinipetlo. Monit atum. Seme Bible along pulo, amethang aphan arnam kachipu abangke kelutnei abang lo. Itum aphan Bible pen thanlo. Sa ke-ongdung, pini karjong amek pen kachecherdamdedet. Karjong amek pen ketheklongledet, monit atum ke-ongdung atum pini, monit abangsi arnam. Lapen monit amethangsi arnam kachekrong do. Lason chinilo seme itum theklong. Ne bang adhorom aphan kipudam sit lapen kelang namrem pu kali. Ke-ongdung atum itum theklong. Chainong aphan ta pai pu kehang dum do people. Itum pulo, la Isaiah along lang nang ke-ongdung, chainong aphan ta pai pu kehang atum do. Gomata, non lang nanglo te, non a government itum lang nanglo te, chainong pathi longle, jor longle, chainong ke lake ipai lo. Seta komatsi itum lang nanglo te, Arnam alam pen itum aphan kethang ke kopiloma, kopiloma monit henlo, Arnam aning kethenei lapen Arnam ason arje kethip. Itum lang Kecheng Enengpi 1, anengso 27, 28, 26 pen lang nang te hadak monit aphan kapinchong ke Arnam amethang achethe si kachethak kipi lapen anpar ke avelo sitame pini arni la kelang nang ke monit atum Arnam kereng chinidet pen apot aning angthin kopiloma karjong ame kachecharlidet apotsi kalile ason ta kalang pu kevok pen monit atum aphan amek kepabin ningje aphan karjong amek itum ingchingpu nangji. Alam era nang kepini. Ahokpet kapinchong kimi plang nangji pote karjong pen mahang thek mi nangji. Lahenlo itum kacharli nang. Born again. Kechengsi abang kepini. Kapinchong kimi plang nangji pote born again. Itum lasi ke-ongdung itum lang nangte, we are being changed by Christ. Itum kachelarji lapen kachelar thekji abangke itum ke Khristo pen chelangpet abangsi chelar thek choji. Itum Jisu Khristo aphan kroilo, itum ingtur pen, itum pulo sa, ining aklong pen itum chelar thekthedet pulo pulote, Soitan ta Jisu Khristo aphan Arnam kroi. Sa Soitan ke Jisu Khristo akeklem kedam akamatha aning dokde. Sa Arnam pu alangphan therapy. Lasi legion. Hi pharo akepho labangso Soitan ke pulo Hemphu nangperi nangpatebokri nangpheri ong. Hemphu pusi kipu. Seme alang kethan alam kroikre. Pini ke-ongdung itum Khristo aphan kekroi atum seme chinila. Arnam keklem mesen, Arnam alam patepeklote lason Arnam nang ingsai de yuta kroi. Sa pirthe along dodun kok pusi, tela pirthe keklem kedam pirthe ke lapulo. Tobi ta itum chethanlo si, itum pirthe alongsi dodun ta, pirthe aso atum sana kamatha, akeklem kedam, abang kedodunde nangji atum pini, langdamlo pulote. Pirthe angsi tangpik non. Itum langdamlo te, sonpho areas langdamlo te. Lasi sonpho areas itum aphan angsit nangkepatan nai pen itum aphan kopiloma kematha kepachelar-i thekthedet. Kematha kachepami-i thekthedet ke. Isi langdamlo te spiritual, emotional, physical, lapen te kopiloma, isi abangke relation, lapen financial. Sonpho do. Isi kopiloma pulote karjong atomon. Itum abangphutin lapen inuttin ta Khristo aphan kekroi atum ke Khristo karjong mene paja nangji do. Kopusonsi itum aphan karjong atomon nangkejaplo. Isi kechelang namne. Hini abangke ningduk ningoi, emotion, kamatha, kachepasung kaita. Itum longpetlo, cholongpetlo sa itum kopiloma, kamatha kaita jutun-e di. Ining arong chipidunde the Arnam nanghonpiklo, Arnam nangkepi ason dopiklo pusa. Wi, kaita itum ke dorde lang. Aphrang phrang pen langdam te chingthurpik, non langdamlo te itum. Lapu arlo kaita kiru, chingthurpik. Arnam aphrang phrang pen. Aphrang nelitum dak choir dun nangcharli ahut pen non la, dak langdamlo te, kopan chingthur, kethek kere anak pusame. Sa kaita itum kaningri di. We have emotion. Itum aning duk, aning oi, kamatha, kachepasung do. Kaita, kopipo. Isi lo. Lapen, kethom abangke okpran. Keso ke-un-e itum along avedet pu abang ave ke di kaita. Maduma. Arnam aphan ta arlongpiklo piti, Arnam aphan ta ripiklo te. Kaita keso kopipo si kedo ma keso ke-un-e. Physical. Itum okpran anak. Lapen, phli abangke, itum relation, kacherap, chepo chero, donrap angbong echor pen, esomar pen. Lapen te itum mondoli isi pen, akacherap, a-relationship. Kopu-an me itum. A-relationship kopu-an me itum. Lahin lahin a-relationship kosonlo. Non alom itum theklong. Ambinan aphan che-o kangbupo kaprek kapinan longdunji. Okorjang atum abang sarmar longdunji. Sarpimar atum abang risomar longdunji. Bangte apiso kedotang abang ta, komane apiso abang pondet jo lapuson. Laso relation abang non abangke kopiloma. Pirthe amonit atum asonsi keklem kedam dopik non. Laisi lo. Lapen pho abangke tangka poisa. Tangka poisa kelongji aphan itum kardom kardi ta apor chipi un-edet. Itum malomso na Arnam aphan kardomji, malomso ta kachingrum amei kedunji aphan ta apor ave, tangka poisa long nangji pu pen. Emek kejangji, lapen kesangji apor ta ave, itum kekat kangplong lapuson. Son pho atomon itum aphan kejap. Laso atomon. Lasi lapen ta isi itum aphan kopiloma, kachepami un-edetji aphan nangkekhang do. Pini kardom apor jongsi bar bedote, poisa keche-en nam nangji adim ledundelo, longdundedetpo. Laisi lo. Lasi pini abangke itum abangke tuve pulo, matha chepathik pemeno. Making decision, make a good decision. Whether you want to follow God or you want to follow the world. Nangli Arnam aphansi nangli matha pamepo ma, ba pirthe aphansi mathapo. Itum abangke balance tangji. Pirthe alongsi dodun apotsi, ela hini kopiloma pachimilai thek nangji. Itum Christian atum ke, Khristo aphan kekroi atum ke, kopiloma pirthe anat ta itum nangpasan ponlong un-edet nangji, karjong a-balance abang pira itum pachoman nangji. Kalilo pulote ihi anat abang itum dopo, ihi anat abangke avelo. Lasi abangphutin lapen utin mata Arnam kejut arni itum aphan alakha nang-enji. Kopisi itum klemtanglo ma, ko itum kereng un ahut, lapen itum mondoli along, Langkhang a-member lo, Langkhang amondoli abangphu bangphi lo pusi, kejut arni itum Arnam lakha nang-enji. Halaso lakha chipi ahut, kopi alakha lo kachipidunji, isi matha dana. Lasi, itum ladak pulo, itum mana buke. We are no longer called to regard anyone by outside appearance. Itum ke lasi, abangphutin lapen utin ta itum aphan nangkehang lapen nangkephak ke, itum athak, akot adur kachepaklang akimi labang kalidet nangji. Itum amonit atum along ke itum aphan nang-appreciate ji aphan, itum aphan nangkeparuji aphan, itum aphan nangkepa-accept ji aphan ke monit atum along ke itum kopiloma medunsen, ekdom me-u lason cheplangdundun ke dei. Seme arlo pen kosonlo itum. Arlo pen binong nangkeklang abang ma. Lapote malomso naji. Itum hem along pusitame pinanso angbong ko pusonlo. Itum hem along jongsi mesenlo pote mondoli ta kemelo. Kepangcheng ke hemtun along pen. Lasi, it's depend on our hearts. Lake itum aning angthin. Abangphutin lapen utin ta kachelar pame abang ma kalima. Si chelar pame abang pulote aphrangsi itum chelang damne abang ke. Ladak Nicodemus pen Jisu kachingki alam. John aningpi 3 aningso 3 along lang namlote dak kipu ke kipu na. Kabinchong kimi plan te Nicodemus aphan kipu. Nicodemus aphan kipu abang ke kipu, "You must be born again." Nang mang thek mi nangji pu. Nicodemus abang chinidetlo. Nicodemus adu thek sereset. Aron an chinipet abang. Lapen aron kachini abang kali seme. Alang aron atang an theklong si karjong amang thek abang chinidet. Lasi kopusonsi inut monit apai apok arlo chitudam si amang thekthu nangji ma pu. Pini Nicodemus kethak do. Non ne kesar tang ru apor si, ne pai apok arlo chitudam si ne mang thekthu nang pu. It is impossible. Lake klem un-e, kosonlo ne kedampo. Lasi, labang ke karjong. Non ke itum batai ni mang thek nangji. Itum batai si ke-ok pen mang theklo. Non abang ke karjong pen mang thek nangpo pini. Dak neli kachiningri tekang kangtung, lapen dak nanglitum pini Langkhang amondoli akethe keding, kadokave bihek thek mumar atum aphan ne, my humble request ne nangtum aphan kachiningri tekang ke, ilitum ok pen mang thek-etlo, lapen baptism ke nang mang ke lake ning kachirui, labang a-baptism etlo itum ning kachirui, lang keparbip ke lake kopiloma ning kachirui. Itum akam aningpi 19 aningso 6 pen 5, 7 an, 6, 7, 8 an lang namte, Paul jitia heloving adet pen kevang ahut karju. Haladak nanglitum karjong nangchir longlo ma pusi karju hadak. Haladak anke kopi a-baptism si ke-en pu. John a-Baptist. John a-Baptist ke lake pap pen ning kachiruiji aphanlo. La ning chirui-etlo pulote non abang ke karjong a-baptism lake mang thek mi nangpo pu. Pini itum aning angthin kachepamirji, lapen kapinchong kimi plang nangji pute, abangphutin lapen utin ta mang thek mi nangji. Lasi batai hini amang kethek abang ke, non itum kachepami nangji. Ining ingthin arlo pen akimi, labangso nangchon nangji pute mang kethek mi abang. Lasi mang kethek mi ke sungpik ta kali, joipik ta kali. Lake, it's depend on our choice. Lake itum kachongvaidun, lapen itum kopiloma Khristo ne Hemphu ne Arnam lo pulote itum kethenei lapen anpar ke avelo. Hemphu pulote Lord, English along ke dei. My Lord, my God. Ne Hemphu ne Arnam. Lasi Hemphu pulote, lasi ahemphu pulote kopiloma kethan alam anta karjuji nangji atumlo, ahukum anta kekroi nangji atumlo. Sa ke-ongdung apor itum Hemphu itum pulo seme, ke-ongdung apor itum kopi apot ma pute, ahukum kroi thekthedet pute itum chelang ma. Itum ahok mang thek mi abang ma, mang thek meme abang ma, isi kechelang dam nangji, asat kechelang nangji apor. Lapu-an arni itum Khristo aphan kroidun pen, dodun pen, mang thek mi avedet pute, itum kopi si ale doji ma. Si born again mang thek mi. Lake kopiloma, lake itum aphan kopilo penang atum ke manghude, manghu meme kopusonsi mangchek ni lake. Seta Jisu Khristo kethakdun abangke Nicodemus, Jesus replied that a spiritual work was happening in the ceremony. Lake kopiloma, Jisu Khristo aphan nangkachetong, nangning arlo pen kechak arni, hala henlo. Nanglong, Arnam akarjong aphan nangdin kechak, hala pen nangpajalo. To dak pen ta meeting hu neli arlo pen arjudunpon, ada mondoli kesar atum, Zacchaeus alam ta chethan. Zacchaeus, he was a tax collector. Alang ke kopiloma, medu kerung abang, mojadar, non lom lang namte. Non lomsi mojadar atum, lapu-an aman kipipe ko. Aphrang ke mojadar atum lapu te minister kevang ateng ko. Anuding ta kupdun setset ko. Neli ke hala abang ketok alam si kaporhi, non aphi ne theology dunde si lahai kiri chuna. Hasur an chini dunde, non aphi ason ason a thesis ketok nangji, ason ason kiri tarlip nangji pu amatsi, Dhorom Sing Teron alongsi pisi kedam dam neli. Non amat alangli literacy na keme-o, apotsi lapen te Karbi Lammet Amei along hadak kedam pen kosonsi kedam apot te, halaso ke itum Karbi Anglong ta mojadar atum lo pote aman kethenei lo. Mojadar vangji pote rong atum anta kadokave chetongdunpetji. Halaso, lasi Zacchaeus ta lason athak amonit lo. Bang aphan ABC NO, bang aphan ke-NO ede nai ta N wuk tite mano seme. Jisu Khristo aphan pen chetonglo pote, alangli kachepathe ke kopine akeprek doji pon. Zacchaeus alam le nanglo pote. Zacchaeus abang ke amonit hihek, bihek, lapen ha Jisu Khristo along kedun ke dopik. Jisu Khristo along kedun nang ra so ke people mate ke-ongdung atum ke kangchir pen ingkrangji. Ke-ongdung atum ke koson tong laso amonit alam ningjeji ne, adai kenep dunji aphan. Ke-ongdung atum ke keso kene pen kejokji aphan. Laso si aso duntoi duntoi ke. Amatsi Zacchaeus ta Jisu Khristo abang kachetongdun aphan bor-ipiklo. Seta monit atum bin chek tik tik amatsi Jisu Khristo ke laso atovar si jonghe seta vangpo pusi alangli aphrang dam amatsi thebo rong along arukrak pute fig tree. He climbed on the fig tree. Alang thebo rong along arukrak si, "Zacchaeus, come down. Nangsunnon Zacchaeus. Ningve ne nanghem si pabohaji." Zacchaeus aning arongpiklo ke. Prekdaklo. Ansi Zacchaeus Jisu Khristo pen kachetong pen apot haladak si alangli chokibirlo. Hemphu, ne jongsi bang aphan chongthuidetlo pulote, ko-an pu mayon de piji. La-an aphan pidai pu kedi. Ne laso abang pudamdetpo. Kachepathik. Arnam aphan kachehodai halaso. The surrendering God. Lasi aphrangsi abang ke itum kachehodai peme abang ma kalima. Mahang thekmeji pulote. Mahang kethekmeji aphan pote aphrangsi kachehodai nangji. Surrender. Non itum theklonglo. Surrender lote un-elo. Keklemji an klemlo, damji an damlo, sana ke un-elo pusi chehodai damdetlo. Itum theklong. Surrender pulote risim kangtang ke-or atum, army atum a-language pen pulo pulote surrender pulote ke-ongdung ke kachehodai dam. Risim kangtang ke-or atum pini lote a-weapons kadokave ta ponpo, chehodai damdet. Pini pen ke un-elo klemkelo. Laso akam ke jo lapuson. Lasi itum sitame pini mahang kethekmeji, mahang thekmeji pulote kapinchong keme plangji pute aphrangsi abang ke Hemphu, ne thangta kali, nang pen anpar ne thangta kali pu abang chehodai dam nanglang. Chehodai dam pensi itum brokenness vangpo, chepaphuk thekpo. Brokenness, lasi inut mu thekser pu. Isi asisa glass, laso asisa glass langmesen, lapen laso asisa glass jongsi non angsong pen bupaklo phun no pulote, laso asisa ke achet abetpo, en athai avelo, lapen water pen athang akam ke avelo. Sisa glass ke. Seta inut amonit amethang aning chepaphuk dak thek abang pulote akimi ason nangchonji. Arnam alam pen si brokenness. English pen kemethang kachepaphuk dak ne. Kachepaphuk nangji ason ke chehodai detlo pute itum un-elo pusi kevanglo. Seta labangso ke-un-elo pu pen itum along pen la pabar un-edet pulote labangso akehingno a-ot, akamatha a-ot ke chelarledetji. Labangsi chepaphuk nangji. We need to break it out. Itum labangso ining angthin itum chepaphuk dak ra, aning angthin kimi Arnam itum aphan nangpapiji aphan chepaphuk nangji. Lasi itum chehodaidet pen aphi itum keklem nang abang ke ining kachepamiji aphan pute itum chepaphuk nang. Chepaphuk nang pute langdam alo pute, kopuson si chepaphuk thekpo, ining ingthin le pu meme. Labang ke e-ot edur kachelarji aphan. E-ot edur kachelar peme thekji aphan. Lasi kachepaphuk. Tuwi ta itum chethanlo kedi. Tuwi ta ne penang an thanlo. Si tuwi kachethan abang ke itum laso ot adur kachepaphukji pute kopilo. Ne bang aphan sorsar ver abang. Just we need to break it out. Labangso kesor sarver a-or abang chepaphukdak nangpo, dak pavedet nangpo. Matangte ne, bang akhi kai ta kelang un-e, bang nangkeplang nangkepithekdun along ta kelangdun un-e, labang ma. Lapulote la paphukdak ra pavedet nangpo. Ba kali pute, tangka poisa dopik si nephan kepen aphan kepi pithekthedet abang ma. Ning kangsam pithekthedet abang pute la paphukdak ra varchor nangpo. Akimi nangthap thu ra, Arnam aning kehang ason kepaplangji abangte, kapinchong kimi aban an damtanglo ke, kehingno ason isi se pen itum kache-o thekji pute aphrangsi abangke, itum kopiloma chepaphuk thek nangji. Lasi Paul la epistle, Paul alo asithi, pastor atum alo along le lang namlote Paul ketok jumepik hadak. Itum ke Arnam akam keklemji abangsi Arnam itum aphan nangkangvai. We are God's workmen created to do good things He planned for us. Itum abangphutin lapen utin aphanta Arnam ladak kevang ke pini itum aphan nangkehang ke, pini ke itum aphan itum tong kachongvaidun kali, Arnam si itum aphan nangkangvai. Ladak lang nam si nang neli. Neli areng kelok Bible si kan lo. Areng kelok Bible abang puri damdedetlo nang, dak neli Bible lang nam nang. Isi Pitor aningpi 2 19 along lang nang sa. Isi Pitor aningpi 2 aningso 19. Langlo. Dak neli puri damdetpo. Bonta nanglitum ke kangvaitang amonit atum, recho kurusar atum, kangthir akhei lapen Arnam amonit atumlo. Arnam nanglitum aphan kangtingkuk angbong pen amethang akemanghu-meme akathe-ang angbong nangphalo. Lapen nanglitum labangso Arnam alam, Arnam keklem kemanghu-meme akam he, alam kethan kepachethangji aphansi Arnam nang-ingvai. Ahut isi ke nanglitum Arnam amonit atum kalilo. Bonta non ke nanglitum Arnam amonit atumlo. Ahut isi ke nanglitum Arnam akangjinso chininelo. Bonta non ke nanglitum Arnam akangjinso longtanglo. Lasi, we are not choosing God. God has chosen us. Itum ke kopiloma Arnam aphan itum to kachongvaidun kali. Ke-ongdung apor ke itum matha, Arnam aphan le sikiri dunlo. Same Arnam itum aphan kepaklem toiji aphan, lapen Arnam itum aphan kepadam toiji aphan itum aphan nangkethik pitanglo. Si kangtingkuk angbong pen itum aphan nangkehang ke kopiloma, itum manghu-meme abirta keme pachethangji aphan. Pini lang damlo pote itum, Langkhang amondoli non ke 25 years kepar ketai pute. Golden Jubilee ke avelang kedi. Non ningkan hini. Golden Jubilee aphan only 2 years left di. Lalo pute mature lo itum di. Inut ari sopo ba nimsopi lo pulote 25 plus lo pute lake kopiloma riso nimso kopiloma latum chepachor cheparupji keme apor lo. 50 years an kele lo pulote lake kopiloma non amonit ko-ansi dopo. Hardly 60 to 70 years a lifespan itum lang nanglo pute. Lalo pulote ok anat le lang nanglo pute itum kopiloma arta do-olo. Non akai pen le lang nanglo. Lasi karjong akai itum kopuson ma, karjong achethe. Khristo aphan kelong pen non 50 years aphan, non ningkan hini avelo. La ningkan hini aphrang pini pen itum kematha damnang abang ke Arnam itum aphan nangkangvai ke kopilo pute, itum aphan nangkangvai ke kopilo kurusar, lata kurusar so kali. Recho kurusar. Recho kurusar pute aphrang itum kekroi barim, abarim aron abang ke dodo. Kurusar pute siamen thek pame nai. Siamen thek pute kurusar cholongle. Lasi pini itum ke laso kurusar jo ke recho atum, kethe keding atum aphan kethanji, kemumji atum. Si bang ko-an atum itum Arnam alam itum aning arlo atum ma kacharju nangji. As a priest, ba royal priesthood pute English along pu abang ke. Inut kethanji abang, akurusar pute, siamen thek thepin abang pute kopuson lo itum. Non pini lasi bang ko-an itum, Arnam alam kacheseke pen itum aning arlo chibilo. Lata kacharju nangji isi lo. Lapen ako ladak itum aphan kipu abang ke, lason ne, kangthir akhei atum lo nangtum ke, kangthir amonit atum lo, kangthir. Lasi Arnam kangthir apotsi, alangliphan ke kangduk kardom nangthir ene pu. John aningpi 4 aningso 23 pen 24, 25 along lang nangte theklongji. Samaria arloso pen Jisu Khristo kachetong. Hala Samaria arloso pen kachethan. Alangliphan kangduk kardom ke ahok lapen karjong pen nangji. Di, alangliphan kangduk kardom atum. Lasi, Arnam alam itum aphan kethan ke kopiloma, kangthir. Kangthir the ason itum along doma. Mo pen kachepaphuk nangji pu kelang lo. Chepaphuk phe pulote, itum la keme a-ot vangvelo. Non itum jongsi, arnivang, 2023 lo pini pen ke. Kedamtang aningkan ke-ongdung atum ke ningkan kimi chechakpo, 1 month pen aphi te chetengne det. Pi pulo mate chepaphuk pame mate no pen. Isi pen isi, isi pen isi, itum paphuk pame ra, ada pen patengne det pen pabar plot thek nangji. Non ke pini pen nijirpo inut do, non alang ke thi kithi nang nang lo, alang itum prohi rapet, alang ke engineer ke engineer, itum prohi rapet lo. Sema alangli high school kedun pen ta alangli kangri kangrang chodet amatsi, aphi abang ke tangka poisa dolo, halaso ahut araki kechodun ason pen amatsi engineer seme ok apran abang memedet lo. Amat lasi Christmas aphrang chetong lang, amatsi alangli ok apran me-o-edet choi lo. Ne koson alang ma ko aphrang pen dur chelar thekthedet amat araki nanglut choklo. Non ke neke lapulo jo, nangtum ason kali lo. Aking kedam ta, i mild stroke dokoklo la, kechothap pen amat high pressure ta dokok ma, paralyze plangdet. Tangka poisa kelang ikun-elo. Setame alangli halaso ahut alangli ta Khristo aphan kachini abang. Se Khristo aphan chini lor pen seme alangli kangri kangkrang labangso chonu pu chini seme ning nelitum hostel doropet ahut setame la New Year po pulo tangte ala nangchechak dunpo. Penang pen pini pen kechocholo po aduma atimi lapen kopimene ason ta chevar dam phit kila. Anke nini nithom aphi te alang kevar dam chechinilepo, chiri damthupo, chinghubom, chinghubompo, hopta isi ni anke nangchoplang thudapo. Cholo ko arnisi het sina kevar langle, ako chevan thudet ma. Upai avedetlo, ingho ekdom do un-edetlo, ingho dokloilo, ingho ingkro jangdiklo. Lasi itum labangso ake chepathik ke matha pamemedet, Khristo amen pen itum Arnam aphan hodai pamemedet pulo tangte aphrang asonthot si abisi si nangbor thuji. Lasi halaso amonit ta lasi non last penang Christmas aphrang chetong ahut lasi Arnam nang ardom pitha. Ne abang ke un-edetlo. Seta ne somar atum, ne chor atum aphan Arnam nang ardom pera nangthantha, ne lam ta thantha. Lasi neli 20 arni damlo alangtum amen lasi Arnam ardom chethang, chethan chethang ne classmate lo, netum prohi rapet lo, classmate lo, seta kedam ahut abang alangli abang ke Guwahati damjilo, alang ke polytechnic en amatsi engineer nangchepamanlo, ne abang ke lapu damlo pu chethan pensi hadak aning kachirui thu nonsi. Ne kedamtang an abang ke ne chokchedetlo. Non an abang ke iri seta alangphan ale avedetlo. Non abang ke iri buklo seme, a-ok apran an abang ke memedetlo. Si derong chotlo pu alang chipu. Sa ne somar atum aphan, ne chor atum aphan, labangso alam ne kachethan pen mote, nangkethan abang ne muchoji apot ko vangtha pusi, Arnam ardom rapet netum aphan ancho rapet si Arnam ardom ahut si kachethan. Halaso non an, lasi itum ta it's too late. Ahut mesen ahut si Arnam aphan lasi mo pen Isaiah lo along itum aphan kipu, Isaiah lo along itum tebok ahut pudi, ne la ephong puri thudet pudi. Ne arji dingpik jo 12 baji pute non kalo 10 minutes di. Han men me lang pulo tangte 2 an bak enden na di. An lote han ta men rap chitpo. An cholong rapet itu. Itum abang mote an choling cholinglo. Ingkrang linglo pusi ningje un an ningje pone abang ke. Lasi mo pen labangso alam bipo si kevang apot kelang nama pulo tangte lasi Isaiah nangpi 55 anangso 6. Hemphu anat pangno ra alangliphan ardomnon, non alangli tebok het ako. Mo pen, seek the Lord while he may found you. Kahingno abang halatum akahingno akai atovar pache-o nang, lapen halatum akamatha pachelar nang. Latum Hemphu netum Arnam anat pevang nang. Alangli kahingno plengset pen kadiya prapik. Lasi Arnam along ke itum kopiloma pike-ongdung apor ke ne kehingnopik apotsi Arnam nangphan nangdiya jilo ma, Soitan nangpamamatha dun dun itum ma. Ili kachelarji kangtung ahut, ili kachepaprek kangtung ahut, Soitan lapuson si nangpalamso dunji. Nang ke jonghe le pine seta nang aphrang kedam apot chelang nangtha ko, nang ko-an me ma, ko-an hingno ma oi chelang tha aphrang apot. Nang jonghe non chepame ahut ta nangphan nangchinilaplo oi. Nang chepaklang nure nang Soitan nang itum aphan nangpamamatha. Seta Arnam itum aphan nangthan ke Arnam angno idi ingho pen ne chokchedetlo Hemphu, ne nangno kahingno nai abang lo, la ithe le kechobir anta nangdiya tanglo. Once for all. Ephongvet si nangdiya tanglo. Chuning 2022 kahingno ason an itum pini Arnam angno, monit angno itum chikubir te Arnam nangdiya tanglo. Nangmatha thelo. Pini pen ke itum halaso akehingno ason Arnam nangtengne tanglo. Arnam itum aphan katengdedet asonthot, halaso akehingno aphan itum chematha damra klemthuthedet tangpo. Laphansi kapinchong kimi itum aphan kethan. Ladak Arnam alam pen itum aphan Isaiah along along ta kethan. Lapen pu aber nangli langdamlo pulote itum aphan, Arnam itum aphan lapuson si nerkep along ke, ne kematha ke nangtum ason kali, lapen ne tovar ke nangtum ason kali, pusi Hemphu pulo. Itum akamatha ason kali Arnam ke nangton-e. Itum ke monit inut bak aphrang kopine keklem chokchedet lote halasi ton nam-eji. A-background lang ta lason ni koson ma aphrang aphrang ta lapu apot accept un-e. Same Arnam ke jonghe kehingno, jonghe kechokche abangsa ingho iding tur pen chukubir akechokche ason Arnam angno itum chethan damlote nangdiya tanglo. Lapen nangton-elo. La kehingno ason anta lahenlo. Itum si ke-ongdung apor itum kopiloma, emethang ingho pen kachepabarji aphan itum haihedet titi. Ke kopiloma Soitan itum aphan nangkemamatha tha. Arnam along pati bok bede chepha. Jonghe seta nang ke kehingno tangdak amonit ke. Lasi adek tumi bu, ne inut amonit ke hingno tangdetpo, hingno khangjangpo. Lason dodo, hala abang kalidet nangji. Still, God's love us. Itum Arnam ke jonghe hingno sitame itum aphan inghon nang. Arnisi nangchiruji mene, amethang achethe nangpivek, amethang arje pen nangthivek apotsi, abangphutin lapen utin manta kepavirji alang ning hanghedet apotsi, still itum jongsi pini Arnam angno kachepamiji aphan ning hanghedet, Arnam angno kevangji aphan ning hang-oidet lang pusitame, Arnam itum aphan nangphabom nang. Lapen Arnam kangtingkuk angbong pen aphan nangkangvai ke, Arnam Khristo aphan kelong pen apot nangli kai along pen kopine manghumeme ason Arnam kam keklem dolo ma? Isi hakhi kechipiji aphan. Nangli hakhi kechipi tame isi lahenlo. Tuve ning arongpiklo ladak. Mondoli keja atum hem isi nangkekan. Ning arongpiklo. Latum Arnam alangtum aphan isi prekjek ahirjume kipipo Arnam aphan kero. Arnam aphan kero kipi me-olo. Neta lun, la lun thapik aphrang aphrang ke. Lun kelun ta bisi ke nelitum ke halaso ke heavy metal si bisi kelun lun. Neli music ta ning dokpik. Band along ta penang an dodun aphrang ke. Jo pangthang pangthang lundet, jo pangthang pangthang ropdet, tik ta klem klem. Kepadu silo ning. Aphi Dibrugarh damthudet pen aphi abang ke Zubeen Garg along ta ne ropdun lang. Halaso ke ne henlo theknei, ne henlo. Ose halaso ke ningve si ijir along ko-an lo nangpi pu. Halaso ke ong neilo 500. Ijir along 500 pote kechok kejun kadokave. Arnam aphan run tungte. Seta ne tuve chethanlo Khristo aphan longdet pen, Khristo aphan chinidet pen, ne kerot redet, ove alun nat kerot dunde ke ne Khristo aphan tuve chethanlo, neliphan kardom pi abang nangpu nangchethe thipiklo bong, nangchethe kithi si kedeng gandu ima chethe keding si kechongvai ima, chongvai le, hala nangpu. Apni la jibon to bisi khata ase bhai. Jibon lomba hobo mon ase na, jibon khata lobo mon ase? Apni he choice koribi de, mane pu. Masi hala dak pen ne chongvailo, chethe nangpading tha nephan. Halaso pen asi, lahai alun lahai kerot lo. Neli band along ta penang, concert pini ta penang an lun itum, Ludhiana, de West Bengal, lapen te Kolkata, prekjam prekjam adim Chennai anta itum, aphrang aphrang ke chepate dun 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 dun. Rotdunpiklo. Lasi poisa ta long-o halaso seta ali ave. Halaso Zubeen Garg along bela, Bihu Bohagi Bidai lo pulote achiklo lake. Assamese atum ke Bohagi Bidai ke. Lasi ningve si long ijir 500 halaso ke-ong neilo. 500 phete rotdunde ijir lo. Po long ko-an le stage do. Hor ok pensi seta halaso pen ta isi abang ke hor ok nephan nangpiri, nangtum choji pen nephan belek nangpi nephan ke ok an nangpinon, prekdun dak dikdik halaso pen. Arnam nephan nangkangjinso langlo, hala dak pen. Ephong ke neta kechodunji dokdok, lapen kachelangdunji dokdoklo. Setame Arnam nephan nangjinsopik pen apot, Arnam alam pen apot ning arlo nangpapli pen apot, nangtum ke bangson ke cheplangdun ri-o. Hem pen ta nangkethan pen apot. Kali pute vir-etpo neta halaso. Arnam aphan kachinine ho. Si hala an kehingno abang van setame, Arnam nang-ingjinso si pini lapuson thekthedet setame nangtum along Arnam alam nangkethanlo. Neli Arnam alam kethanji a-ot ave abang lo. Arnam alam kachethanji, Arnam si nephan nangpame thu, tuve pen chenam therakpik abang. Emang er labi, ne theology kedun cheng setame si apple face pu nangpu nephan. Er chok titilo. Theology along ke bang do, gene de secular background pen si kedun, emang nang er lapu. Seta worship ministry along nephan nangponlo. Worship ministry along kedun pen abang ke Arnam thedung nangkachelarpik ke God's TV along program pilong, Miracle Net along netum, a channel along netum pilong, pen Surya TV pu labangke, South India along a channel Surya TV. Hadak si program kipipi. Hadak pensi nephan nangke-change kevan, isi abangke kethedung. Arnam aphan, aphrang akirot, aphrang akaprek kaprek along anong chethang along kerotdun pen, Arnam alun kerot abangke, monit atum lun karju pen ta keso medet. Monit atum aning keduk atum sel labangso alun lun pen, labangso alun praise and worship lead pen, monit atum akachelar ta theklo, lapuson. Arnam aphan chinine ako ke netum, ne lotha atum pensi chelang apotsi, ning kachiruilo, chengcheng ahut, worship a ministry along lutdunlo, Light Spring Corner along, also Australia pen kevang atum ta do, Singapore pen kevang atum ta do, si hala Arnam akarjong nangchir alam thanlo. Halaso ke ari pu chirungde karjong nangchir, kam mekle, mutum klipre, klipre te. Netum ke praise and worship lo, lasi praise and worship netum lun kelun jumesen, masi amek kri jangprup, jangprup lo, thekpiklo pusi, penang an netum chethanlo. Hala netum drummer abangke arloso, Lakshmi pu labangke lothapi Singapore pensi alang ke gold medalist drum. Lapen lead guitar abang ta Singapore pensi alang grade 8 kepata. Neli abangke aso bass si kerotdundun. Amatsi haladak kedun chenglo Arnam nelitum aphan, neliphan ta halaso kopusi kekli lap lap ma karjong nangchir aphan ning dokde abang aso. Lasi koson ma be mek chardun ak titi. Kangbai si kepaklikli ma, ya lo hala. Sa volunteers atum do, bench pi along kli pute injured ta po, la Arnam alam pini de karjong alam than pote dodun lap titi. Po keding dun amatsi ejirpo jemalo. Itu dhaka mari kena girai do. Apni sabi de, mane po. Dhaka mari kena girai do. Apni biswas nohoise kole to chukli na ekbar sabi de. Lasi ne ta therak ta therak duklo aphrang nang sakit do. Emek pu chardo ne si kelang do. Arnam ardom te kli wala keding dun. Sa Arnam akarjong lapu-an si kam keklem. Monit atum abangke hingno ason kai theklongle monit atum ta kopi pi akeklem kedam ningje dak, ningje dak. Amatsi halaso si dak karjong nangchir aphan aning kedokde, kedingde atum dolang. Anke netum ke emek char thai pin along ke netum along ke hadak ke praise and worship atum lo hadak ke. Netum abang praise and worship atum lun abang vocal ta halatum training en pame pame atum lun lun thekpikpik Naga pi atum. Netum lun thekser pusi la abang chiruset chiruset le. Kachipindak dak aso Arnam aphan chini o-e ho. Setame Arnam akarjong nangchir keklem si monit atum aphan aning angthe ne chep, kepangduk lapen kahingno atovar pen akimi kevanji aphan Arnam akarjong pen kepachelar. Halabangso chethe kechepame. Halabang kachinidunde netum. Haladak si neli setame chethe kechepamedun kepangcheng thulo. Lasi haladak pen ako chikeburdun thulo. Netum aphan ta nang-ingjinso tha, netum aphan ta nangrap tha, netum nangchininedetlo. Si karjong nangchir aphan aning kepaduk abang abang ke diya ji diya ji. Pusada karjong nangchir aphan, karjong pemepri netum abang ke pini. Non netum kedobom kali karjong akai lo. Kachepame kai ke nangpadover. Lasi Jisu Khristo laso pirthe dotik ahut ne nangtum along pen dampo. Ne nangtum along pen damlo pute kaike nangtum along padodunverji, nangtum aphan nangkeparapdunji, nangtum aphan nangparengmedunji, lapen ne keklem klelang ason anta ne pen anpar nangtum aphan kepaklemdunji aphansi nangtum along kaike nangkepadodunverji abang nangtoi. Jisu Khristo jo phlikep ni phlikep alangli kithi pen thurdet dolo, kedamji ahut kipu ke, "I will send you a comforter." Nangtum elongvet le dunnon, ne karjong nangchir nangtum vangve ko. Si Pentecost arni pensi mondoli ta nangsenglo, Pentecost arni pensi mondoli pu nangdolo, pini arni itum mondoli. Mondoli pu ke oise lake Assamese alam, kroi asong akachelang ba kroi asong akachingrum. Halaso ahut ke non ason lapu church ave, early church ahut ke adon adon alongsi dobom. Pini Terang hem dote, penapdik Teron hem, penapdik Rongpi hem pusi, lapusi halaso ahut ke do. Setame labangso kachingrum kecheng ke Pentecost arni pen. Halabangso karjong kevang pen. Lasi hadak, akam meni PC nung sa throksi langpo. Mo, nangtum along karjong nangchir vangte nangtum jakong longji. Judea, Samaria, Jerusalem pen pirthe kejun ta ne hakhi peplang ipo. Itum a Jerusalem ke nang Langkhang lo itum. Bangko-an aphan itum hakhi chipi theklo itum. Bangko-an atum aphan itum Khristo aphan kelong pen apotsi ne lason planglo. Itum kachethan bangko-an atum do phere redet pen. Itum isi la chelang nang nona. Lapulote itum along Arnam prekjak itum aphan kam klemlo, karjong akam klemlo, kechepame thekji aphan itum chelakha dam inglo. 12 baji lo yo lake, kejut nangpo, anda ne 2:30 an endetpo pulo, ading chotpo, 12 baji lo yo. Lasi ladak kepinchong kimi, itum aphan, kepinchong kimi, lapen itum aphan kachelar nangji, labangso alam, itum aphan, Arnam itum aphan kipi. Son thom do, itum abang arpum. Body, soul and mind. Di, areng kelok alam abang ke ebang arpum lo, ining ingthin lo, echethe, la son thom. Itum chepame nangji, son thom. Ebang, ining ingthin, lapen echethe. Body, soul and mind. La son thom. Itum lasi kachepame nangji pini non. Arnam, itum akai chethe abangphutin lapen anuttin aphan Arnam itum aphan kepha lapen itum aphan kehang ke. Abangphutin lapen anuttin ta Arnam kopiloma akemang do itum akai chethe pen apot Arnam anong ketheji aphan. Laso apotsi pini kapinchong kimi itum cheplangji pulote son thom area along pini itum kachelar dam nangji abang ke body, soul and mind. Lake kopilo pulote itum ebang, jasemet ke itum, piloma, ke-ongdung amonit atum ke, itum ebang arpum aphansi nangkelang. Hi, koson ma laso amonit kopisi kedam ma. Itum akeklem kedam, akedo kedam, kadokave, Khristo akeklem kedam, Khristo kengkam kachejor ason jongsi itum chejor theklo pulote, itum aphan kalang prekdak laso amonit ke. Laso amonit kadokave pen prekdak itum aphan isi lang theklongpo. Hini, mind abang ke kopiloma kamatha, aphrang phrang akeklem kedam, aphrang phrang kaningje, aphrang phrang akedo kedam ason kalidet pen apot prekdak kopi pulo. Laso amonit aphrang sedengpik, laso amonit aphrang lam ta an ya iman anong prekdak pi pulo. Arnam akarjong kam keklem apot pachelardet. It change, di, lapen phli abang ke will. Itum aphan kopiloma ining kehang ason keklem. Itum ke, where there is a will, there is a way, ko jadi areng kelok atum ke. Aning kehang jongsi dolo, dak ke kopiloma atovar ta dolo. Sepenang ke ining kehang kachepapleng amonit atum. Kachelar-i thekthedet ke. Ining kehang. Hepik. Ne ke lason cheplang betik tak ke. Ne arju thapik apotsi, ne penang atum ke aning nang-oilak tik tik ta dodo tahai. Ne arju rere, nang Khristo aphan ikroi pen apot koson ma ali long ma. Jisu Khristo aphan nangchinilo pen apot, kopine kacheprek theklong ma pu ne arju pipe. Jisu Khristo aphan longle ko nang koson ma pu ne arju pipe. Lasi ke-ongdung atum ke, ne inut amonit pupelo, netum chepho choro angbong si do. Laso amonit, nening kehang plengple tik tak ke ne ke, Arnam aphan rire lang. Amatsi laso amonit pi phan lo, poisa do-o nangji. Poisa do-o lote ne girja dunthupo. Poisa do-o lote ne Arnam aphan ardom si gari chenamlo. Poisa do muchotlo, girja dunde chot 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 chotlo. Lasi arju, koson nang gari chenam-etlo pu poisa do-o lo pusi nang girja dun ong-e chot lang. Amat laso amonit ong-e chot lang pu next ahopta abang ke agari chetong nam phun. Laso ahut anke agari ta hapu insurance ta ke-fail, anke agari chetong dam phunlo, angjin avepinlo. Amatsi arni kangsam vanglo. Ahok lo ko, ne nang kethan alam ne kroikre ponnon, ne phoseklo, pi pulo, accident pu nangchethan the. Alang an accident kethe ta alang bang la kadokave thang akeso ave. Agari kehingno pinlo. Setame laso amonit abang, abang arpum nana rokom along thangnat akeso ave. Si pulo, Arnam nephan nanghonpik lisi pute ne pini thi-etlo pi pulo. Ne gari chetong dam phunlo avepinlo, chevan athai avelo. Lasi Arnam aphan jongsi panungkup ining kehang chepapleng te akesung pho ke pini ansi ne chechini pamelo. Laso arnisi aning kachirui thu. Aning chirui thu pen, laso amonit aning chirui thu pame pen non kam klemthulo, aphrang pen anparsi alangli kachingthur thu. Lapuson. Aning chirui. Ning kechirui ke lake confession ba repentance. Aphrang aning chirui thekji pute akechokche ason itum chechini nangji, conviction. Ning arlo pen, kopi apot ma, ining chiduk thek nangji. Ining kachiduk pen, lapensi inghu pen barji. Bardedet chibithip thedene. Chepabar Arnam angno monit arno akengno ason alam chethan chepachini. Anai. Lasi ahok aning kachirui. Ning kachirui sonni do, ning chirui hoi do, kopine ale longji mene. Seta ning kachirui ahok aning kachirui, true repentance pini. True repentance laso aning kachirui long pamelo te, kejok long pamelo te itum chechinipo. Ne arju thapik pusi, pini angbong data charju te, bang ko-an atum kejok long tanglo pute, penang atum ke itum matha nanglang. Koson niti ne ke Christian ke Christian lo. Ta koson jok pune, jokji pune, longlo ne, lason ta do tahai, ba avedet tahai. Ke-ongdung apor ke kopi pa, kejok pu alam chipuchek kedet. Pini ke chepame thekthedet ta. Khristo aphan kroilo, Khristo aphan chinilo seta, kejok chechinine. Lasi la chechinine pulote ning chirui pame melang. Itum chikubir pame melang. Ning chiduk thekthelang. Hala itum chechini nangpo. Kapinchong kimi keplangji aphan mate aphrangsi ke itum kopiloma ning chiduk thek nangji, ning chirui thek nangji, itum akehingno ason an pen itum bang aphan ta diya thek nangji. Itum aphan pulo, nang methang kachinghon ason thot le nang tebok aphan ta chinghon nang dei. Emethang mai kai ta itum mesen nangji, ajat ta dopet nangji. Seta itum akaprek atum along vanglote chinine, koson kopine langdunde. Lason abang kali ne. Nang methang kachinghon ason thot, nang tebok aphan ta chinghon non. Si Arnam ke itum aphan kipu ke, emethang pen do ko beta. Emethang abang apum, emethang achethe aphan itum kachinghon chot kali. Karjong achethe itum along keparengji aphan. Khristo itum along keparengji kachelarmiji pulote, nonke karjong ke pate langdirlo, kadokave along tumi aphan chethan. Labangso karjong ke abangphutin lapen utin aphan ta kepamiji, lapen kepachekirlaji aphan, lapen Arnam anong ketheji aphansi itum aphan kam keklemji. Lasi karjong kangthir ke Soitan atum ason, kopiloma aning hangjo ko luthap luthru, chenek thap lapu kali. Itum alangphan dim chakche pulote alangli jobor chusi nangdole. Sa Soitan atum abangke aning hang aling luthap luthru titi. Si tui si, Diphu amondoli hala thiri kehon Tamang apiso aphan hi lut choklo ajo. Anke Pastor Hilson, Reverend Hilson nephan phone nangkolo, baji isi ra chitim along. Youth Secretary, hem si do ma konang, hem si do, pi apotlo sir. Nelong nangdunji ma pu, an ajuk nalo sir. Mane so dia nalo, kali, elong adim dam nanglo. Hi plung longle pin lang halang ta. Amatsi, nangphan arjulong long nang, hi plung longlo ma pu. Nephan nangkarju, hi plung longlo ma pu. Hi plung ke plung longlo sir, koso konatlo pu. Thiri kehon atum ahem Tamang apiso aphan hi lut choklo pu. Halaso athiri kehon Tamang apiso ke arleng alam thekthepin. Arleng alam pensi hadak ningjedetlo, hem anta ingsek laplo. Amatsi damlo, itum aphan ta arleng alam pen longlo nangkanghi. Amatsi Arnam ardomlo. Nang komat amen pensi dak kevanglo. Nang komatlo, arjulo. Legion. Hi pharo ahemphu, Legion. Komat hukum lo nang dak kevang. Komat amen pensi nang la along kevanglo. Damnon nang damde. Nangtoi re ni damde. Hi bang nangtodunpo. Arleng alam pen longlo thakdun. Amatsi aphu otji pu nang ori nang phere ong nang phere ong. Amatsi ne dam amatsi aphu ot dam. Amat Arnam ardom. Non amat Jisu amen pen nangbarnon. Nang dak kepasiksak ye abang kali. Jisu amen pen nangbarnon. Non pen apara nang dak pen damnon. Amatsi Jisu Khristo amen pen alangphan plunglo. Labangso abang ingdukrui. Amatsi ako Arnam ardom thu, Arnam alam pen langdam thulo. Reverend Arnam ardom thu aphu nangbatlo. Media. Amat ke aphi arjulo. Arleng alam pen chinine. Mo pen nang arleng alam an kaningje the. Cholo arleng alam ningje de, ningje tha. Na jane sir, Karbi kotha na jane. Si Soitan ke aning hang aling luthap luthru. Seta karjong amang ke lapu kali. Itum kopiloma, itum akai chethek along, Arnam aning kehang, Arnam aning kedok ason do nai. Lake kachepabi, jasemet ke humbling ourselves, kachepabi. Arnam, lake kopiloma, itum hala si kipu ke, aban anwar nangpo, all things dei are passed away. Aban an namdalo kimi do, put off your former conduct. Itum ha. Lasi kedamtang ora dulu an cheplok pameno. Lasi dak lang nalo na, neli kepajut lon ke 12:5 lo jo. Ephesians anengpi 4 anengso 17 pen 23 an puri damnang. Dak pen le isi hini lapu langdam lonang, itum ning chepapli dam lonang. Ephesians anengpi 4 anengso 17 pen 24 an langdam lonang. Ne dak puri detpo, kadokave apharman. Ephesians chapter 4 verse 17 to 23. Lasi Hemphu amen pen neli nangtum aphan nangpupo. Nangtum non pen apara hala thangta kalidet, aning kamatha pen kedo, Arnam aphan kekroikre atum ason kedo thak rinon. Lapen 18 along ke, halatum kachini ajakong ingtingkuklo. Halatum aning buiklui hak huksi, kachinine pen apot, Arnam kipi achethe pen chepahelovinglo. Halatum thangta therak thekthe. Halatum ke kahingno akam keklem loksi aning kehang. Lapen aning thang akechak hik avepin pen kahingno akam an klembom. Bonta nanglitum Khristo alamjir kacharli along ke lapuson kali, nanglitum alangli lamjir arjulong binonglo. lapen nanglitum alangliphan kekroi atum apotsi nanglitum aphan Jisu alamjir ahok alam nanglitum binonglo pusi mathalo. Lasi nanglitum aphrang amonit a-ot adur barim che-unnon. Ok aning kehang kar-i thapsi labangso amonit barim ke pevirbomlo. Nanglitum aning angthin chepemiknon. Lapen Arnam a-ot ason kapinchongtang a-ot kimi chepindengnon. Labangso a-ot kimi ke ahok pen keplang, adhormi pen akam pen kangthir akam along klangdaklo. Lasi itum aphan dak puke, Arnam alam pen itum pini kachepame nangji. Arnam alam pen itum aphan kapinchong kimi, Korinth alo along itum aphan kipu, Ephesus alo along ketok lahenlo. Khristo aphan kekroi atum ot kimi pen kedo kethak. Itum kachepame ke lo ot kimi. Aban an damtanglo, put off your, kopiloma, former conduct. Kedamtang a-ot adur an pen chelar thura. Akimi a-ot adur itum kachelar nangji ladak. Hemphu itum aphan ke, Khristo Jisu itum aphan ke, kaphan kekroi atum aphan ke kopiloma, kahingno ok aning kehang. La-an pen che-unnon ok aning kehang. Itum kopiloma baisa, mek plengple. Non along itum media itum active pik, gadgets dopik, lapen apot kopiloma, itum kopiloma, riso nimso atum aphan jasemet. Ke-ongdung ariso nimso atum ke pini gadgets do-o pen apot. Itum langno sarui itum pen langnanglo pulote 2020, 2021, 22 langnanglote porna side kedam ke-ongnei ke mate, 18 to ko-anlo 30 years la-an amonit atum dopik ta. Arnisi si alongsi ko-anlo ne a crores keda. Kopilo pura lake blang mek plengple, no plengple, arjan langno, kehingno lapuson akelang. Lapen ta monit atum aphan kopilo Arnam pen pahelodet. Lapen ke-ongdung atum aphan ke kopiloma, non along a-gadgets pen apot kopiloma, apor kephalangno. Itum game pathupik di, PUBG pathu abang do kadi dalam ta, PUBG do, lapen de kopiloma dopik lang, kaprek kaprek game dopik. La a-games pen apot kepenang atum ke kopiloma, laso alongsi lutchokpo kechoji apor ta chipidundedet, bang bang chingkidunji ta apor avedet, hem isi ta an chorap thekthe, chole puson nangchepaprek ila. Si pirthe along ke lasi amusement. Itum aphan kopiloma nangpamanghu, malomso det, itum aphan malomso pen po nangphalangno dakji. Lasonsi kadokave, kadokave Arnam nangkapinchong ke mesen. Sa itum kachongvaidun atum jongsi chongvaidun thekthe pute kahingno anatsi kedo. Lasi la kadokave itum aphan kipu ot barim an itum chelar pamenon po. Roman aningbi 10 anangso 8 pen 10 along le langnam te itum theklong ya dak. Ladak ke ot aphrang aphrang kamatha a-ot langno, akehingno ason an chelar thura ot kimi chipindeng lonang. Kamatha kimi itum. Non itum chikirlang na. La pulote Arnam eri methepikji. Lasi Arnam itum aphan akepha, lapen Arnam itum aphan kipu ke kuma, kachelar pame itum, transformment. Kachelar pame. Latum ke kopiloma, ladak langnamlo pute itum aphan Arnam alam pen itum kachelar pame, medet abang la pute kopiloma, nahok ta lake effective telo, mondoli along ta lake effective telo, chelar pame melang, ko abang lo pute, they are ineffective. They are ignorant, they are indulgent, they are isolated. Ladak langnamlo te kopiloma, lake kadokave mondoli kachingrum kachingrum dun thekthelo, kardom amei ta dun thekthelo, lapen rat akam keklem kedam seta kedodunji kedam nangji aphan ta thekthelo. Lake kopiloma kachelar pameme abang, tangte kapinchong kimi plang pelang pulote. Lapen kapinchong kimi pameme abang te isolated. Kaita inutvet kedoji aphansi ninghangpo. Bang along pen chepahelodun chet. Kaita mane inutvet kedoji aphan. Lasi Arnam ke inutvet kedoji aphan ke aning hang karjong ke. Kadokave ingkleng isi. Kadokave ingkleng isi. Piloma pulote Khristo abang arpum. Itum aphu ke Khristo lo pusi. Khristo mesen asonsi abang arpum anta kemesenji aphan. Non ladak kadokave kedo atum, itum an athan lo Khristo abang arpum athan. Lasi Khristo mesen apotsi abang hudin lapen utin tala abang arpum ta mesen nangji. Laphansi itum aphan kethan. Lapen itum aphan dak kipu ke, when we are transformed, we see a new purpose. Lasi itum jongsi Arnam alam pen itum chelar pame, lapen chikirla pame abang lo pute itum kamatha kimi theklongji, kachecharmi itum theklongji. Lapen our new purpose involves, because kopiloma, ladak itum aphan kopiloma, itum labangso akimi akamatha itum theklonglo pute Khristo ason athak itum akamatha itum along nangpachepapleng nangji. The likeness of God. Khristo Arnam ason akamatha, Arnam akeklem kedam a-ot ason itum akai chethelo, itum kachelar abang dolo pute lapuson a-ot itum along dopo. Lahelo. Lapen ladak ko itum aphan nangkipudun ke, nangkethandun ke, itum akimi kachelar peme abang lo pute itum along kaiketa dhormikota pen kerengji abangsi itum kaiketa mathapo. Lapen ako dak itum aphan pulo, itum kematha kachikirla peme abang lo bonte itum kangthir-et achethe kedoji abangsi kaita mathapo. Itum pini langdamlo pute, itum akehingno akamatha, akechokche akamatha, akangthurthe akamatha si kaiketa itum aning arlo paklong long meme, lason dokok ke pi apot ma pute, itum chelar pameme lang pute, lasi kaita itum along dopo. Si korte lapen ingjir, pei lapen po atum, nanglitum aphan kachiningri kangtung, lapen nanglitum aphan neli kepha kangtung ke lahenlo. Pini ilitum aphan Arnam lapu-ansi itum aphan ingjinsolo, Arnam lapu-ansi itum aphan eraidunlo, itum virdet nangji seme Arnam ke itum aphan asopo asopimar pu itum aphan chinghon pen apotsi kahingnopik pen seme itum aphan aning chiruiji, aning pachirui nang pusi apor nangpibomlo. Lasi itum apor, itum akai chethe, itum chipu thekthedetji. Itum akai chethe ke hun melan ason, malomso anat nangklangphli po-avedetji pu. La malomso anat achethe akai ahut, Arnam anong kepatheji aphan, ahokpet kapinchong kimi plang nangji pute aphrangsi chehodai lonang pini pen. Kachehodai, itum kachehodai lo. Itum alun kelunpiklo. Jisu aphan ne kedo-an ne chipidetlo pu. Ne chipidetlo, ne chipidetlo. I surrender all. What are the areas you are surrendering? Kopipi asonsi Arnam aphan chehodailo. Ne laso alun penang an apor ne penang penung lunle. Ahut pen huki un-e dopik. Laso apotsi ne lun hai-edet titi. Aphrang Khristo aphan chinine ako ke lundunpiklo. Lun apotsi pu ne chipidetlo puta. Kopilo ne kachipi? Ne Arnam alam kangchap aphan ne chipi pamelo ma? Ne hem, ne piso, ne somar atum pen ne Arnam kardomji aphan apor chipi pamelo ma? Lapen ne Arnam akam keklemdunji aphan Arnam akam nangkepek ateng pen ne apor chipi pamelo ma? Lahai kachimatha pen apotsi ako Arnam along kepatebok thuji aphan chehodai thu pame nangji lo ne. Kevang vang labangso alun. Ithe pen ithe laso alun langdamlo te lun haihe. Labangso alun, lasi pini itum kachehodai pulote, it's not an easy task. Surrendering is not an easy task. We have to leave up everything. Kadokave ason Arnam aning kedokde lapen Arnam angno kangthirthe ason an kache-o pame pen kevang labang le itum matha nang. Itum lasi pulo, a lifelong process kachehodai ke, arnisi vet a-business kali. Lake chethe dotik an arnivang itum kachelar ponbom nang, day to day life la kachelar ponji aphan matha nang. Si ne kepajutlo, 12:15 an endetlo jone. Last, laso Bible verse lang nang pensi ne pejutdetpo. Tangte kahingno ason an che-unnon. Non pen apar ke pacherai rinon. Ning ke-ik pen do rinon. Chelang un-e rinon. Lapen bang anong jothap rinon. Oso the-i atum moklang kar-i ason thakthak le, nanglitum aju kavepin karjong amoklang aphan ar-inon. Anke nanglitum la kejun pen ajok atheding si kejok longpo. Athe hastro along ketok asonthotsi, nanglitum Hemphu chingki me-o pu aporman longtanglo. Nanglitum kereng-et arlong along atheke Hemphu along vangnon. Monit atum ke la dengdelo. Bonta Arnam angno ke la ador so-olo. Lapen Arnam alangliphan ingvailo. Si pini itum mangli be kahingno an pen che-unnon. Itum bang aphan anong kejunnon, kachepacherai seroi. Lapen bang aphan anong kejotha. Lapuson enong sa ta itum abang ke oso the-i atum ason. Non pini pen itum ke ingkam chiri. Karjong achethe. Itum pilo bihek akoli moklang kecho ason athak. Pini pen itum karjong achethe. Itum kengkam chirdunji aphan lale matha damnon. Lalo pulo tangte itum kopiloma itum ahem, itum amondoli kachelar the pon alang. Lapen ete itum lapen non pen anpar arjume itum long pon alang. Lapen Arnam anong kethe pen apot Karbi Anglong itum pen akaprek kekroi atum lapen akaprek akhei atum sa Langkhang amondoli pen apot Arnam anong the-iji, lapen ladak kekroi atum Khristo pen kachep ami pen apot Arnam anong the-i lapen adak atur the-iji. Lasi pai lapen po keche keding atum, itum nangli lapen neli jongsi Khristo adung patebok pedet, lapen ilitum Khristo aphan chinilo setame elam chot akam kali pute itum akekroi le thitanglo pute. Akekroi le do setame akam le avedet thitanglo. Itum akekroi ke thitang akekroi ma? Itum Khristo aphan kangduk kardom eding tur pen chot ma? Itum elam ekam, pini we need to show our action, what Christ taught us. Ti, Arnam itum aphan kopisi nangkethan tanglo ma, labangso akam ke itum akai chethe pen paklang ponnon. Akapinchong kimi lo, pu labangso akapinchong kimi itum kepaklang thekji aphan le itum abangphutin ta bor-ilonang, lapen Arnam le pejadunlonang, peningkan 2023, kedamtang 2022 ason akeduk kesung, la kadokave pen kejok ason adak peningkan 2023 sitame kemesen pen Arnam akeja, Arnam akarjong pen pejadun ra, itum ahirjume kelong ason adak bang aphanta ahirjume atheng kecheplangji aphan le ahok kapinchong kimi abang cheplanglonang. Arnam alam kachethan pen karju atum along ahirjume pedonang.